Seanín. Tá Seanín ceithre bliana d'aois. Is maith leis mbeidh Seán, is maith leis subh agus seocra, d'fhág mama subh ar an mbord sa chiste lá. Fuair Seanín spionóg agus dtí sé an teamh go léir. Bhí subh ar a Éireann, bhí subh ar a Smigín, bhí subh ar a Thróin, bhí subh ar a Chótain. Bhí bóla seocra ar an mbord lá eile. Dtí sé an seocra uilig, ach ní raibh sé sásta leis sin. Fuair sé císte millis. Bhí sé githe an císte nuair a chonaic mama é. Leagúit an císte sin ar sa mama. Mar sin féin ní gcasúir donna é Seanín. Bhíonn sé ar scoil anois.